Pakai Jesu Christa a patdam kachan molpi sopite ho, ipi sei kigo ham tia lungdon um mai tin le, tuni kah tah kah a, va tin chu dat pon mai thei chu, ipi le damsel lai lai chun chun a, tin le, kamu pha lou jong kiti mai tin, houbung lamkai ho hin, chun pastor pa hin, houbung mite hin, mu pha lou, chun pi chun jong ta. Ho jouse ga kimu tha le, kimu chu, kakipah lheh jeng in, Pathen kathangvah masapen in. Kasei, houlim lang sot te hin. Houlim da tang kate, sei thong katin chomcha. Thil dang a bol, kasei nom. La la lou diu ha. Thil dang thu dang a bol. Thil dang, thu dang sei ding kati lou ahi. Kum 1982, July tarik 11, July nisim 11. 1982 July 11 ni jingkah Sunday jingkah chun, hilai a dingin ute pate ho, eina ti mun in kahung in. Eina ti ho kamu ho. Khatcha kamu pum sin la chun. Ana kisalel ji a, naote ho lah a, Namjun, hoi hoi nu le pa. Adang chu um namai. Adang dang jong chu um in chu nel la kasei nom chu. Hitia jingkah chun kahung in. Ai, houbung mipi chun. Ana um tah in, eina lam chu, cha eina donpi u, ana toh mun chu, eina loppi u. Koi koi hepha um am, hepha lou mai thei lou ahi. Cha eina loppi u, kipa thu sei. Hoi hoi nu le pa na cha ei tha pe san. Tuchan le, ne nom thu na kasei lou ahi. Thilsoh chu a, ka lunga hung kil ho chu kasei kati. An kana khom, kana jou uvin. Pu Chungleng, Pastor Chungleng, le Pastor Thong, atum le, ni song ka ne. Tohkhom ding thu ho, houlim na, kihoulim. Nuin, houbung in, sa khat ei tha pe tin. Ne jou chun, dangka 15 toh. Women Society hon dangka 10 ei pe. Ei sa toh kache tai. Chu kasei, kahin poi. Koima cha kana lou ei kipapi lou. Na pa tia hung kana, hung na, eina kipapi lou. Tabang ta, eina gel kho nau chu. Kalungthim a um jing. Kagel lou sat pen chu. Ahi. Tukum chun, tu, nei ngai le mun na. 2023 chu, April tarik 24 chun, kum 40 kitoh chet lang hi, houbung sana ani kitoh na kum chun, kichol toh na phat lang hi, kichol toh na. Kagel masat pen chun lai a hung a thu chu hung sei, kipa thu kahin sei. Hitin kakichol lou tai, tai kipapi nau chu, pam le chan gei, tam le man pe na ho, eina sot nin tin, kichol lou thei um le ti chu hung sei kati. Hung sei ta in ipi pi nei tau ham. Kei jong nan in hung soh dan in, ka um in Pathen in pomdoh dan in ka gel in, pomdoh dan in. Tuni ka bep ma hin, tuni jou hin kona hin ka hung pha doh na hin. Deisang ka kisa le ding jong le. Ka kimuto thei u chu, kimuto lou diu ham ti phat jong chu ana um jou jong sa ma ni ka kimuto thei u ti ti ka kipah tan ka Pathen ka thangvah kit in. Hia chun ipi eisol di jong ka lungthim a ka gel. Eina kipapi a, ani chang cheh a sei ding chun, u te pa te ho, nang loi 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 a, um lou, um te lou. Ka koi chu nang um di, houbung mi ho chu to. Cha khong khat cha jong a chu tong tong. Natoh chu ka kichol tai. Ti chu hung sei ka ti chu tuin a hung sei e, ti sei a chu ka hung ahi. Ka kipan ta kha chu pastor pa lou, pastor pa lou, Sri Lanka lou, sei ve. Hung sei ten, tuni Good Friday tai, ti sa don ko i ti, ngai ti jong chu. A um khat na hi jong. I don thei pek khat le i don ding in la hin. Pai ni ne nu to. Don ding chu, a singa ding lo nang ka he, ka ngaito khat chu kan koi tu khan. To u cha khan. Hung sei ten lang ka la ni ge lang ki. Cha kom dan a, i don kom dan a, chun don ti chu la sei nom e. Tin, tin, pi tampi sei jong hi chu ka sei nom e, mangcha.